Mu izina rya Yesu Kristo, turasengeye abategetsi bacu bose, uhereye ku mukuru w'igihugu, icegera ca mbere n'icegera ca kabiri, n'abashikiranganji, inama nshingamateka na nkenguzamateka, abarongozi batandukanye mu buzi butandukanye. Mu izina rya Yesu Kristo, bose Mwami, abarongora abantu benshi, abarongora abantu bake, bose tubashize mu biganza byawe. Turabasengeye ngo uyu mwaka, Mwami, duze ikiganza cyawe cy'iburyo, wisengere, ubwire Imana izogushoboze. Aho wananiriwe Imana irahazi, uyibwire aho byankiye, hanyuma uyisabe inkomezi nshasha. Data wa twese, mu izina rya Yesu Kristo, turi imbere yawe uyu mugoroba mwiza. Mana yacu nziza, kumbure hari aho twananiwe mu kukubwira ibyacu kugira ngo ubibemwo, tugasanga turiko turakora mu nguvu zacu. Kandi iyo ngwiyo tudasenga ni nk'aho umuntu aba abaye umwibone, akweretse ko byose abishoboye. Utubabarira aho twabaye, aho twakoranye ubwibone, tugakora ibintu mu nkomezi zacu nk'aho umengo byose turabishoboye. Utubabarire, Mana yacu, imbabazi zawe zitubeko aho twanjanjwe mu gusenga, n'abasezeranye gusenga ntibabikore, n'abasezeranye kwisonzesha bakananigwa. Imbabazi zawe zibabeko mu izina rya Yesu Kristo. Aho twafashe ingingo tutabanje kuzikwereka, tukagwa mu mitego, tukananigwa, ahandi tukamaramara, utubabarire, Mwami Imana. Uhereye uyu mugoroba, Mwami, mu izina rya Yesu, turagusabye umuntu wese yadugije ikiganza ciwe, umuraba ahari, Mwami, umushoboze aze yibuke gusenga Imana. Bimusaba kurara ijoro rirare, bimusaba kwirigwa yirigwe, bimusaba kwisonzesha urabimushoboza mu izina rya Yesu Kristo. Ubwanje uranshoboza, Mwami, uzombera umwaka wo gusenga, uzombera umwaka wo kwihererana nawe, uzombera umwaka wo kurondera mu nyonga hawe ku murango no mw'ijoro, biguma canke vyoroha. Mu izina rya Yesu Kristo, urampa inkomezi zo gusenga. Ndamanuye amavuta yo gusenga mu Barundi bose, ndamanuye amavuta yo gusenga mu badugije ibiganza, ndamanuye amavuta yo gusenga mu bakozi bawe, ndamanuye amavuta yo gusenga mu bahambaye n'aboroshe. Mu izina rya Yesu Kristo, umuntu wese azonyotegwe kurondera Imana, umuntu wese azonyotegwe gusenga Imana mu izina rya Yesu. Kandi uzi umurongoro uko akwiye gusenga mu izina ryawe Yesu Kristo, uzi umurongoro, uzi umushoboze. Uradushoboza, Mwami, uradushoboza guteramira igihugu, uradushoboza guteramira ishengero, uradushoboza guteramira imiryango yacu mu izina rya Yesu. Ababyeyi, uradushoboza gusengera abana bacu, abubatsi, uradushoboza gusengera ingo zacu mu izina rya Yesu. Abasore n'inkumi, urabashoboza gusengera ingingo bazofata yo kubaka ingo zabo mu izina rya Yesu Kristo. Abanyeshuri, urabashoboza gusengera amashure yabo mu izina rya Yesu. Abasoda n'abapolisi, abajejwe umutekano bose, Mwami, urabashoboza gusengera akazi kabo kugira ngo baze bashobozwe nawe gucungera umutekano w'igihugu mu izina rya Yesu Kristo. Turasengeye Abarundi bose, Mwami, ngo imwe mu yo gusenga ibamanukire, imwe mu yo kurondera Imana ibamanukire. Waravuze, Mwami, mu izina rya Yesu, ngo igihe kizogera ngo hamwe abantu bakubita iburaruko, bagakubita ibumanuko, bagakubita iburengero n'iburasirazuba, barondere gusenga Imana, barondera ahavugwa izina ryawe. Reka abantu baze baduge bamanuka, barondera izina ryawe, barondera gusenga Imana ku murango no mw'ijoro mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, Mwami Imana, mu izina rya Yesu urashoboye, uzobana natwe. Turabishize mu maboko yawe kandi turizeye ko uzodushoboza. Reka twese turabisha ibiganza ku bategetsi bacu kugira ngo Imana izobashoboze, Imana izobarongore mu ngingo bazofata. Abashinga amateka bacu hamwe biga amategeko, Imana izobarongore, abakenguza amateka, abashikiranganji bose, abategetsi bacu bose, Imana izobashoboze. Tuduze ibiganza kandi ubikore bikunze, ubasengere kugira ngo twese bize bigende neza, kubera abafashe ingingo nziza ni ku neza yacu twese. Data, mu izina rya Yesu Kristo, turasengeye abategetsi bacu bose, uhereye ku mukuru w'igihugu, icegera ca mbere n'icegera ca kabiri, n'abashikiranganji, inama nshingamateka na nkenguzamateka, abarongozi batandukanye mu buzi butandukanye. Mu izina rya Yesu Kristo, bose, Mwami, abarongora abantu benshi, abarongora abantu bake, bose. Tubashize mu biganza byawe, turabasengeye ngo uyu mwaka, Mwami, mu ngingo bazofata zangaje igihugu cyose, urabashoboza gufata ingingo nziza barongowe nawe. Urabibutsa iri jambo imbere yo gufata ingingo yose, Mwami, baze babanze bapfukame, bambaze izina ryawe, bakubaze igikwiriye, bakubaze ikibereye. Urabashoboza, Mwami, urabibutsa gusenga, urabibutsa kugusiguza, urabibutsa kubishyira mu maboko yawe. Hanyuma bamaze kubikubwira, urabarongora, Mwami. Wowe uzi ibikwiye n'ibibereye, kuko ari wowe utuzi n'abanyagihugu dukunda, dufitiye imigambi myiza. Urabarongora, ubashoboze, ubarongore ku ngingo yose ikwiye kutugirira neza nk'Abarundi bose. Urabana nabo, urabagirira neza, urabashoboza, urabarinda imitego mu ngingo bazofata, urabarinda ikibi cyose. Kandi turabasengeye ngo baze bazigamwe, barindwe, bazitirirwe. Urabaha ubwenge, urabaha guhishurirwa, urabagendera ku murango no mu ijoro, urabagirira neza ku neza yacu twese. Urakoze. Impwemu yo gusenga imanukira abarongozi bacu, amavuta yo gusenga amanukira abarongozi bacu, inkomezi zo gusenga, inkomezi zo kwisonzesha zimanukira abarongozi bacu kuva hejuru gushika hasi, mu izina rya Yesu Kristo. Bose baze bakoreshwe nawe, barongogwe nawe mu ngingo zose bazofata. Urakoze, turagushimiye. Ry'uburake ku murongozi ho nababwira uburake bw'Imana twiyubahire neza. Ukabona umurongozi ariko akora nabi, erega si wowe wamushizeho. Genda ubwire Imana yamushizeho ati: "Yamara uyu murongozi ariko abikora nabi." Bwira Imana, reka guhangana nawe. Bwira Imana, umubwire ati: "Gerageza umuhindurire." Reka guhangana nawe, kuko si wowe wamushizeho, ni Imana, ni Imana. Nuwakuke kugararize, nuwakuke kuguhura abandi bati: "Dukubuke, kuko uyu muntu urabona ibyo akora, urabona ibyo avuga, nta n'ibyo ashoboye." Imana yamushyizeho iramuzi, izokuraho hageze. Nimba ari icyo ukeneye ko gihinduka, genda wegere Imana, uyibwire uti: "Dutabare, udukurireho, Mana wamuduhaye, kubera ibi n'ibi n'ibi." Naho nyine ugenda utwaye ibirego bikwiriye, kuko Mose yaravuze: "Abantu bazi ko ataco nabagiriye," kandi nabo nta kintu na kimwe bari bafise bamwagiriye. Bavuze ngo ntiyabatwaye mu gihugu kitemba amata n'ubuki yabemereye, ariko urugendo ntirwari bwarangiye, bari bakiri mu rugendo babandanya. Ngo ntiyabahaye amatongo mu gihugu gitemba amata n'ubuki, ntibari bwagishikemwo, bari bakiri mu rugendo. Bamwagiriza rero amakosa, ibitari ibyo, bamwagiriza ibitari ibyo. Nawe wiyubahane, ntukagumuke, ntukaniyumvire gukurikira uwagumutse uze upfane nawe. Reka twisengere. Wisengere ubwawe, usengere mu muryango, ntihaze umugararizo, biragahera. Iyo ahantu hari umugararizo birabiha, habura amahoro, haba induru, haba ubwicanyi, haba gucanamwo, biragahera. Kuraguza, mwari muzi ko kuraguza ari ugusenga ibigirwamana? Mwari muzi yuko umupfumu aba yigize Imana? Mwari muzi yuko umuntu ajya kuraguza aba atandukanye n'Imana? Imana iranga umuntu aja kuraguza. Ni nka erega Imana iriho kugira tuyisabe, tuyibwire: "Mana, undinda." Ufashe urugendo ukabwira Imana uturandinda, nizima gutware akababa kinuma, nimba ari akiki, nimba ari akiki, kugira ushobore kurindwa. Imana iriho kugira tuyisabe ibyo dushaka, iriho kugira ngo tuyisabe iturinde. Rero hariho abantu bajya ku bapfumu kugira basabe kurindwa, basabe amafaranga, basabe abagabo, kurungika bagaye ngo gusaba umugabo. Uraza umusabye Imana ukuntu iguha mwiza, yoyo yamuremye ibizi n'umutima wiwe. Wa mupfumu nta n'umutima w'umuntu abazi, ariko Imana izi imitima, ikamenya n'umutima wanje, intorera wa wundi nyene akwiriye nzomubera umufasha mwiza. Rero kujya kuraguza ubunyuranye n'Imana. Ndabasabye, murahanura bajya murongoye, basi mwebwe ntimurimwo, murahanura bamwe murongoye ntibazoze baraja kuraguza, bazoba batandukanye n'Imana, ubwenge ntibashobora kuburonka namba. Kuraguza no gusenga umupfumu, impibi. Ibyo twari gusaba Imana tukabisaba umuntu, agaca aduhenda. Rero agaca aguhenda ashaka gushiramwo amabuye, hama agaca avuga ngo ndayagukuyemo, agaca aguhenda akagucagagura n'ibirasaga, ugasanga twagwaye n'ibigwara yakoresheje urwembe rumwe ku bantu mwese, usanga n'ibigwara twabigwaye. Kuraguza tubyirinde, kuko bidutandukanya n'Imana. Aho ntituba tukiyubashe, bisigura ngo nta bwenge dushobora kuronka.